kev txiav duab txiav video lossis txiav phaj dhos rau video nyob hauv ib lub program luag tias KineMaster yom. Ua ntej ntawd yog koj tsis tau muaj no ces kuv coj koj mus download yom. Koj los nkag tom Play Store no, ces koj los sau tias KineMaster, ces nws tshwm los li no, KineMaster no ces koj sau kiag KineMaster ces nws tshwm los li qhov no yom, ces nws tshwm los li qhov no ces koj los download yom. Koj los download. Lub no mas tam sim no lawv tab tom nij nyoom siv lossis nyiam nyiam siv thiab nws ua tau zoo nkauj, nws kuj muaj tej lam effect lossis nws kuj txiav tau haum tib neeg siab thiab yom. Tam sim no tib neeg tab tom nyiam nyiam lub program KineMaster, koj los nkag qhov nws open lossis pawj no yom, thaum koj download tiav lug los lawm. Peb los nkag ua ke, qhov pawj no. Thaum nws los li qhov no ces nws nkag rau hauv lub program no lawm. Ces peb yuav los txiav duab dhos nkauj yom lossis ua video no xwb yom. Ces ua ntej ntawd koj los nkag ntawm qhov tus me npuaj no, ces koj los xaiv ntawm qhov tias koj yuav yuav cov duab kom nws rov ntsug rov tav loj li cas yom, ces koj xiav qhov thib ib no xwb yom. Thaum nws tshwm los li no lawm ua ntej tshaj plaws koj yuav nkag rau qhov, nws muaj qhov no media, nws muaj qhov no yog qhov koj nrhiav duab yom. Nws muaj qhov tias audio, qhov no yog koj nrhiav koj cov nkauj. Suab nyob qhov no yog koj kaw suab, tsis yog suab koj nqa qhov layer ntawm no los yog qhov layer no mas yog qhov los koj los xaiv support yog cov koj yuav sau ntawv, koj yuav rau paj rau ub rau xav ti kawm ub no nyob tom no, yog koj yuav muab cov duab na. Ua ntej tso kuv yuav qhia me me rau peb sawv daws siv yuav siv mus li cas yom. Xws li kuv yuav muab ib daim duab nyob rau hauv no coj siv, yuav muab daim twg thiaj yog daim haum siab. Kuv yuav muab ib daim ntawm no xwb yom. Kuv yuav muab daim no. Thaum muab koj yuav rub koj cov nkauj kom nws yuav ntev thiab luv li cas nyob ntawm no na yom. Koj yuav los kho, xws li koj los kho tias kom nws loj sib luag, tam sim no mas ib qho me ib qho loj, tiam sis koj los nkag ntawm qhov maij thaum no nws tawm loj sib luag qhov no. Tas los no yog qhov no tau daim duab lawm koj yuav mus xaiv zaj nkauj, koj los xaiv zaj nkauj, koj yuav xaiv zaj nkauj li cas los tau nyob ntawm koj na. Yuav xaiv zaj nkauj li cas tau, yog los xaiv zaj nkauj mos xos xwb yom, vim tias tso daim duab mos xos. Duab mos xos nyob twg, xaiv daim duab mos xos rau sab, xaiv zaj nkauj mos xos. Zaj nkauj mos xos, tsis pom zaj nkauj mos xos li. Nws yog dhau lawm. Ib xim mos xos no seb. Kuv xaiv zaj nkauj mos xos no yom. Ces yog tias kuv xav rau tib daim duab no xwb no ces kuv yeej tso li no ntag. Thaum li no yog kuv xav rau nkauj ib daim duab ntxiv los kuj yeej tau. Xav rau daim duab ntxiv yom, ces kuv rub ib daim duab los. Puas muaj duab ntxiv lawm? Tsis muaj duab thiab yom. Tus no puas yog duab? No yog video lawm xwb. Ces rub ib daim duab ntxiv. Xws li tias kuv xav rub daim duab no xwb. Lub qab sib daim duab na. Lub hnub toj siab no xwb yom. Daim duab no ces koj los rau qhov no xwb, koj yuav rau xws li ntawm no yog nws cov effect yom, effect nws slide no xwb yom. Ces koj los rau ntawm no koj yuav rau kom nws xav li cas ntawm koj yom. Koj tsis rau los ntso li qhov no xav li rau ces koj txiav li no xwb, nyab nyab li no. Yog koj tias koj xav xob ib daim video tuaj saum toj no los koj kuj xob tau ib yam thiab yom, xws li yog muab ib daim video, xob ib daim video no saum toj no xwb yom, ces kuj xob tau, xob saum no, txiav li no yom. Yog tsis tas li ntawd kuv xav rau sticker rau, xav rau sticker rau, rau tau tib yam, yus rau sticker rau qhov twg los tau nyob ntawm kuv yom. Qhov no yog vim thim qhia kom nyaj nyaj ho paub nyaj xwb. Kuv rub qhov no tom no, ces kuv xav mas tso tau hais tias kuv yuav tso nws maj mam tshwm yom, thiab nws tshwm rawm tshwm qeeb li cas qhov no. Thiab kuv tias kuv yuav rov qab los tim ib zaug kuv yuav kho kom nws khiav li cas, kom nws ntsa ntsa li no xwb, nws ntsa ntsa li no xwb, ces li no los yeej tau yom. Qhov no yog rau sticker. Yog hais tias kuv yuav rub kom nws ntev yam zaj nkauj ces kuv yuav rub, ces kuv rub tau sticker ntev zog xwb yom. Qhov no yog koj ua ntej ntawd peb yuav los sau ntawv yom, xws li yuav los sau ntawv, kuv yuav los sau ntawv tom no. Peb sau ntawv ces koj nkag ntawm qhov layer no koj nkag tus thim no xwb, ces koj sau ntawv xws li tias hlub koj li no, nyaj nyaj kuv tuaj nyaj li kuv yuav sau. Ces kuv yuav los kho ntawv kuv yuav rau kom nws pom tseeb. Thiab kuv yuav los rau xim rau, xim li cas los tau, nyiam yom, qhov no yog koj rau xim, ok. Ces kuv yuav los rub kom ntawv nws ntev mus kub mus ntsis tom ntej. Kuv yuav rau kom nws khiav qeeb khiav nrawm, yuav kho tej no puav leej muaj txhij muaj txhua na, tab sis mas kuv yuav tsis ua kom txhij kom txhua, nej saib peb los saib me me ntawm qhov kev xyaum txiav lub KineMaster no xwb. Rau li cas yom? Thaum kawg los li no kuv los sim. Kuv rau kab ntawv kom nws khiav ntsa ntsais, nws khiav, yuav rau kom nws khiav li no los yeej tau. Kuv yuav rau kom nws yuav khiav li yom, kev qhia ces los qhia li no yom. Tiam sis kuv yuav ua ntej nej yuav mus txiav ntawd nej mam li ho sib xyaum mus, xws li kuj muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no. Ntau tsav ntau yam nyob rau hauv, kho duab kho sim kho suab, tej no yom, tej no los puav leej yog kev kho tag nrho yom. Tiam sis yog hais tias koj ho nyiam ntau tshaj ntawd los kuv mam mus saib kom kev txiav ntawm lub no ces koj yeej txiav tau tib yam nkaus li ntawm KineMaster na. Koj yuav xav tus npiv no sau li cas kho li cas los puav leej tau na. Koj yuav ua kom suab nrov soob nrov laus yeej tau ib yam. Thaum ntawd yom, xws li peb mus saib cov kuv txiav me me tom no. Xws li zaj no kuv yog kuv txiav ib yam thiab yom. Zoo li no ces koj los saib, koj xav mas txiav tau, sau tau ntawd. Tsuas tau khaws cia hauv siab twj ywm, vim yog tias wb sib ntsib tsis zoo sij hawm. Koj yuav los txiav li no los yeej tau, ho koj yuav los txiav kom nws zoo tshaj ntawm no los yeej tau. Thiab dhos duab li cov no xwb, maj mam xyaum dhos duab li cov no los yeej tau. Ua qhov video no tsis muaj lus li. Los yog koj yuav txiav li txiav pees karaoke li ub li no los yeej tau na, nyob hauv no na koj txiav pees karaoke los yeej tau. Xws li kuv li txiav pees karaoke nyob hauv no thiab yom, video no kuj lwv lawm thiab. Tiam sis kuv yuav nrhiav seb cov twg yog cov tsis tau lwv. Yog no puas tau lwv? Lwv lawm thiab. Yog no ne, yog no kuj tsis tau lwv yom. Peb yuav txiav ua nkauj karaoke lossis ua kom nws tawm cov ntawv. Koj txiav li no xwb yeej tau tej yam, siv lub program KineMaster no txiav yeej tau ib yam na. Vim tim txiav, tab sis vim tim txiav karaoke no ces kuv mam qhia rau lwm clip yom, tias clip no muab qhia ntev zog lawm, ces tsam qee tus kuj loj loj saib thiab. Yog li ntawd kuv yuav tawm mus rau kuv rov qab los tias vim tim puas tas kuv qhia me ntsis ntawd yog qhov puas tas kuv muab siv vim me rau nej saib no mas qhov no mas vim tias kuv ua tias vim tim yuav los txiav nkauj li cas dhos nkauj li cas yuav kho li cas xwb yom. Tiam sis yog tias koj yuav ua kom zoo nkauj tshaj ntawd koj maj mam txiav maj mam kho maj mam siv sij hawm ntev tsawv thiaj tau zaj nkauj koj nyiam yom. Thaum xws li zaj nkauj ntawd koj xws li tej qhov no koj yuav tau los maj mam los kho tej no, kho kom ob tej no sib luag as lossis li cas as, xws li lub suab saum no yom, lub suab hauv qab no, lub suab tej no koj yuav los, qhov sau ntawv no koj mam los pauv dua sau ntawv dua tshiab los yeej tau. Koj yuav txiav los yeej tau ib yam yom, nws muaj tag nrho nyob hauv no lawm. Ho xws li lub suab nkauj hauv no yom, koj yuav los kho kom nws nrov soob nrov laus lossis koj yuav kho kom lub suab nrov loj loj yom. Koj yuav kho kom lub suab nrov loj loj ces koj los nkag los qhov tom no, ces koj swb qhov no puag saum no ces lub suab nrov loj loj los. Koj swb no nruab nrab no ces nws suab tab tom haum xwb yom. Tej no los kuv yeej muaj txhij muaj txhua na, tiam sis mas qhov no kuv los nej nam qhia tias lub no zoo siv thiab yog siv mus li cas xwb yom. Tom qab ntawd muaj dab tsi kuv mam qhia lwm clip hais tias maj mam txiav, yog txiav tau zaj nkauj zoo li cas, yuav ua li cas thiaj tau zaj nkauj yom, li koj nyiam li yus nyiam ntawd yom. Ces qhov no kuv los nej nam li npe no rau kom peb xyaum los txiav lub no. Lub no kuj yog ib lub uas sawv daws kuj nyiam txiav kawg nkaus thiab, nws kuj txiav tau li siab xav zoo nkauj thiab. Ces ua tsaug rau sawv daws na, peb mus sib cog kawm daim clip video lawm tom ntej.